ojúmọ́ ire ló mọ́ mi lónìí, ọpẹ́ ni f'Olódùmarè ọba rere. Bólú igbó bá jí nígbó, a ṣèbà fólú igbó. Bẹ́fọ̀n bá jí lọ́dàn, a ṣèbà fólú ọ̀dàn. Gbogbo ohun tí ọba mi Èdùmàrè dá ní sọ títóbi rẹ̀. Omi òkun òfìgbà kan dúró rí, lọ́jọ́ gbogbo nígbà gbogbo ló ń gbéra sánlẹ̀ níwájú bàbá mi àrà. Àrà fún ara rẹ̀ tó mú ohun àrà jáde láti inú rárá. Òun lọ́ba tó ń fọhùn àrà nínú àrà, tẹ́nikẹ́ni ò lè dúró gbọ́. Ọlá nínú ọlá, ọrọ̀ nínú ọrọ̀, pípé nínú pípé. Mímọ́ nínú mímọ́ tí ń rìn, mímọ́ tí ń jẹ, mímọ́ tí ń wọ mímọ́, títún ń gbébi mímọ́ tí ń fi mímọ́ bora bí aṣọ. Alágbára ni bàbá mi tó ń gbàgbára lọ́wọ́ alágbára tí ń fagbára jẹni níyà. Èmi àmì Ọlọ́run gẹ́gẹ́ bí àmì iṣẹ́ ọwọ́ rẹ̀ ń fi ògo iṣẹ́ ọwọ́ rẹ̀ hàn. Ǹjẹ́ bójúmọ́ ti mọ́ mi lónìí? Jẹ́ ó mọ́ mi síre, kó mọ́ mi sáyọ̀, kó mọ́ mi sí àlàáfíà, àìkú baálẹ̀ ọrọ̀. Àtèmi àti gbogbo etí tó ń gbọ́ mi lọ́wọ́lọ́wọ́. A ò gbọ́dọ̀ wówó tì lónìí, ojú owó ò gbọ́dọ̀ pọ́n gbogbo wa. Ire, ayọ̀, ìbùkún ni kó máa bá gbogbo wa látòní lọ àti títí láéláé láṣẹ Èdùà.